Карачай Черкес Карал телерадио компаниян Карачай бөлімі инир ашы босын деген беруін башлайды. Алайды да бағалы караучула Карачай халқыны оңлу адамлары көп боғандыла. Бұрыннан да милеті бізні өхтем улалары бізні өхтемлік сезімледен толтырадыла. Бағалы караучула Карачайны не түрлі жанылады. Хар ішіне да тири кошулган адамларыбыз жаш төлүнү ичинде да көптүлө. Бүгүн алай адамларыбызны бири биздин студиябызда коноктады. Бүгүн биздин студиябызны мактаулу конагы, сыйлы конагы Хасалланы Ханафиди. Ханафи, хош кел, биздин студиябызда көрүүгө сени бек кубанабыз. Миллетибиз биле байламлы, биздин республикабызда кайдам не түрлүү ишке да сен тири кошуласа, алай адамларыбызны бириси. Бүгүн аны үстүнөн башларына алыбла, бизни 2019 жылда Кертида республикабызны тарихинде сакландык аллай бир иш болду. Ол неди десең, сизни Карачайны көчкенине эткен киногуз. Кел биринчи эми маган алызатканы санайма, аны үстүнөн башлайык. Калай эсиңизге келген эди бул кинону курарга? Энди Зумрат түзүн айтсак, мени жети чукулап түшүндө да жок эле. Булай кино азыр болмукту 2019 жыл чыгарыкты деп да сагыш эте алмайбыз. Күнлөрүнүн биринде мен да сынчама булай олтуруп тургандан була бул кинону снимат эткен биринчи эсине да ал адамды келгенди, эң көп кыйынданы киргенди Дуралан Рашидди, жашы Марат, Звонить деп да айтат, булай да булай мабул кино азырлай турабыз. Болушлук керекти, алайда үйүбүздө, жерибизде адамдарыбыз барлык операторлор келликле алларына караган деп алай була мен кошулгама бул ишке. Мен ишим улуу да болмаз эт кинонун үстүндө кыйыны режиссерну, сценаристине, операторлорну алага түшөт да баарында башчылары Марат Кеси эди, Кеси түзөттү эди, хар тарых чотунда да Кеси кары эди, сценарий дейбиз да, аны да Кеси тинтип алынан артына дер Кеси жараштырган эди, анга болушкан орус шоху бар эди, Степаненко Антон деп. Ол Крал телевизияны ишлейт да көп адам тааный да болурду, ол болушкан аны теңиди. Сонра экисини атып ала бул кино кеткен жыл жараштырылып чыгарылды. Бек аламат ашкыш болгон деп көлүмө келеди. Мындагы да игини акыры жокту. Андан деги эле алыбызда жылда да башка жаш төлүбүздө Аллах айтса этип барырды. Ханафи, биз билгенден сиз мабу кино була байламлы көп адамны үйүндө болгонсуз. Кинону көргөнле, аңга караганла аңларык болурла, ары катышканлардын ичинде Карачайны керти белгилүү оңлуу адамдар да бар эди. Сиз барган адамларда булай көзлеринде ол о заманда көрген азапларын, көрген чеккен кыйылыкларын былай кеслеринен эшиткен заманыңызда не зат көрүнөт көзүңүзгө? Энди Зумрат, кинонун тышында да карт адамларга көп жүргөнмү? Сорулар соруп, былай бир орусча айтсак, любительский камера чыгында салып, көчкүнчүлүктүн хабар айтыгыз деп да сүрөлүп турганмы? А бул заманда о бүтүн да бек адамларга барып, соруп тебесең, мына картла кеслерин тие алмай, жылаганда боло эле, айтырга унама алла боло эле, мен эсиме түшүрүм келмейт деп. Дагы да кескеслерин булай өтүп, кеслерини үстүлөрү ба өтүп, айтый эле, хабарларын айтый эле, биздин да жылатый эле, кеслери да жылай эле, булай жүрөгүңдө карт була алдай ушак этип чыксаң, бир сабырлык болуп чыгаса, биз аман өмүрдө жашамай көрөйүк деп алдай сагыш этип келсиң да. Эй, Кавказ тоғлыра, мизи еру тоғла, бізні дене еле қарабыз. Сіз ажылағыза, біз да ажылайбыз, сізден айрылып барабыз. Сізден айрылып кетіп та барабыз, өмірлік жашаған тоғладан. Biz ölgenlige nege de acılaybız, Allah nasip olasa Allah. Açlıkta, ol kıyıllıkta yaşayan kaparların, bulay bir kesekçi gaitsa da, anlap koyayın, ne zaten ötkendi ol adam. Sonra bir 10 adam bula, 15 adam batı besene, bulay tolusu ba, bilgen etesi.
жаңыз бір адамның қиылығы болмағаны, саулай милетке қиылық жеткені. Бұртта қиын іш, киноны ембек қиын іші ол еді. Қартылабыла түбеп, алаға тыңлап, аны арттан әнтті олтұрып, тыңлап әнтті бір кере кесіп, керек жерін алып, әнтті бір кере қиын аласа. Аннан қиын іші болмаз еді киноны. Ханафи енді көп адам қарағанды, қарамай қалған адамлаға сағатшықта бағалы қараучыла ол кинодан бір кесек үзікні сізге қарарға шақырабыз. Карачаево-Черкесская автономная область была образована 12 января 22 года. А уже 26 апреля 26 года область была разделена на Карачаевскую автономную область с центром в городе Микоян-Шахар и Черкесский национальный округ. Первый камень в основании нового города был положен в том же году в районе нынешней городской больницы. Собственно, при советской власти Карачай получил импульс для всестороннего развития. Строились больницы, открывались школы и техникумы, начинали работать предприятия, издается областная газета «Красный Карачай». Об автономной области снимают документальные фильмы, которые рассказывают стране советов о том, как хорошо живется карачаевцам в Советском Союзе. На этих архивных кадрах жизнь области бьет через край. Событий масса, люди довольны и радостны, ведь они строят свою новую, счастливую жизнь. Это уникальный номер областной газеты «Красный Карачай». 31 октября 43 года. До черного дня Карачая двое суток. Мы можем вот по заголовкам убедиться в том, что в области было все достаточно мирно, спокойно. Пожалуйста. Колхозы Верхней Мары заканчивают уборку. Праздничные подарки фронтовикам. А на первой странице мы видим сообщение Советского информбюро о победах Красной Армии. И здесь же объявление о дополнительном наборе, в том числе и карачаевцев, на курсы педагогического и учительского института. Получается, в области действительно даже не догадывались о том, что произойдет уже 2 ноября. В отличие от центра, который операцию и задумал, и спланировал. При этом исправно получая отчеты об уборочной, о выполнении областью планов. Москва даже предлагала Карачаевской области новые места для студентов, поскольку учителей не хватало. А область, между тем, готовилась вместе со всей страной праздновать 26-ю годовщину Октябрьской революции. Никакого особого названия у этой операции не было. Она просто была первой в череде депортации целых народов. На Карачае Сталин оттачивал мастерство по переселению десятков тысяч людей с их исторической родины в пустынные районы Средней Азии и Казахстана. Этакий карачаевский пробник или сталинский оселок этнических репрессий. Как покажет впоследствии практика, методы сбоя не давали. Указом Президиума Верховного Совета СССР карачаевский народ подлежит выселению. Ханафи, енді алай ұлу ішіне еткен алай тұнш түлді, алай болса да, кертіда мейік дәрежеда өткенге санайма, алай киноны етіп, милеттіңізіне қайдам интеллигенциясы барда жиылып, бірден тен харстаурып қарағалары, алай болса да, қиын іште, мұнда да болушқан, бұлай сізге не біле қарайық деген адамла бар мәлі? Енді бұл іш милеттің ішітті кім башласа да болушмай қойарық түледілі. Бізге болушмаған адам қазына кіші қалған болмаз. Мабылайда сізіне телеканалыны тамадасынан башлап, ақ үйді олтырған чиновниклері біз, министр культуры, театрлары біздің тамадалары, актерлары біз, кесі біз таныған ішчілі, операторла, Қырал университет, школла, библиотекала бізге болушмаған адам қалмағанды. Айтып, қолымнан келіп түлді барын датларын тезіп шығарға бір 200 адамға разылығымызды білдіребіз. Ем азында қар біріні бірер кесек затшығы тигенді. Кімлері анда немелі бар әлі киноны үшінде орысша айтсақ реконструкция ол көзуді болған затыны бұлай документальный форматта көргізген етейік. Аллайда участвовать еткенділі. Кімлері снимат етерге болушқандылы операторлама Қарачай Шахардан Құштерланы Рустамба Бойынсызланы Милада, башқа кімі
адамла табып болушу еді, мандам алле карт барты еді, башкала хапарларын жазы еділе. Бізге болушман адам калмаганды, барын билген дейтмеймін мен түзүн айтырга. Ханафи, биз көргенден, сен бізге куркулба келмегенсе. Сізге сауғаға неме алып келген мен Зумрат, мабылайда 1-2-3-4 диск барды. Кино «Карайма» деген адамлаға еркин доступта YouTube деген хостингке салынып тұрады. Аны тышында киноның авторы Дуралан Марат Мабуллай дисклеткенде сауғалы дискле лай ачылып, ішінде де лайда қағатшығы да барды. Бұл дискле талай бір мінетілгенділе шықылыға чашылғандыла, қарарға ізлеген адамлаға да талай бір адамға берілгенді. Библиотекалаға затқа да ма бі көзуді чашып, ақыры бошай тұрабыз. Қалып кетерік зат ма буду. Есті қалықты тамласында адамлаға қарашы. Сау бол, Ханафи, бек ұлы сауға да бұ бізіне телевидениябызға кесібізге да. Алай болса да бұлай тыш адамға сорғанша болмай, кесін үсінде тұрып бұ киноны еттің, ол тұрып қалықпыла бірге да қарадың бұлай, тұшыннан қарағанға қалай баға бердің еткен киноғызға? Енді мен бұлай бош қараған адам несі көбірек білеме, да кино қалай бар етілгенін, қайыр барылғанын, кімге түбелгенін, қалай бір қиын кеткенін, соры мен берген бағам біртта ұлуды. Ey Allah, барса, бірсе, хақса, сен көрмеген жерге бізді барлық түрміз, сені ұшығыңда, сені рахматыңа таянабыздар, Аллахымызға жүрегімізді байланайып да, Аллах кесі бізге бұ зұлмылық әткерлеге, Аллах кесі таптырық деп Аллахымызға ұшансақ, Аллах иншаллах таптырыр. Аллах кесі жұртымызға, я Раббан ғаламин, қайтып келге, Аллах сен насып бер. Мұнда қалған ата аналарымызды, я Аллах, қартларымызды, я Аллах, қабырларын қойып барамыз, я Аллах. Ей Аллах, сізге аманатты Кавказ деп барамыз. Я Аллах, сау өзен қайтырасын насып бер деп тілейміз Аллахтан қызға. Бір-бірімізге білек болайық, бір-бірімізді сүйейік, амынғанымызды өрге тұтайық, я Аллах. Не тәйік, бірікмеклік де де күчілік деп оз отқарып, жүрегімізді байлайық. Мен сыйлап сыйлай алмайма айтырға бұл күн оны. Кесім анда қолым жеткен үшін түл, мағанасы үшін. Бізді милет бірінші болып Кавказда көчкен милетледен бұлай киноны аллай хронометраж ба саулай дүнияға да қычырық етіп чығарғаны үшін өктім болып сыйындыра алмай тұрамын да ішіме. Ханафи, енді бір кесек кинодан арырағырақ кетсек, мапса шықта сен не затпыла күрешесі, не атплады сені ішің, не біле байламылды? Бұл күн білгеніңізше мен Қарачай Черкес Қырал музейде ішілейме. Заместитель директора деген орынны тұтып, республикамызға байламлы күнліге белгілі адамларымыздың үстінен қайдам мероприятиялар етебіз, выставкалар етебіз. Бұл жыл біртта бағалы жылымызды да, 75 жыл ұлы ата қазыбатын қорлағанымызға, сонра аңға байламлы Аллах айтса, милетімізді атын айттырған адамларымыздың да айтырық біз, шығарлық біз талай хабарларын. Ол ішіміз маған алымыздағы, ем жуықтағы олды. Аны тұшында, болуша ма, аңға болушылық керекті деген сөз үшін, ма саатта ұлы неме алғанды да клипле снимат еткен. Неме болғанды да сұра, алаға да алай немеле керек болы, болушылықла кеміне, кейім кеміне адам, алай адамыз келсе де барына болушылға күріше біз. Китап шығарғалаға жұқпы болушылы есек, алаға болуша біз. Неге қаруымыз жетесе барына да. Аллах күші қару берсін бұндан арды. Ханафима бүгін күнге бұлай ішің біле да байламлы. Дағы да бұлай алып қарасаң, ем ұлы мұратың ұл не затты? Ішім біле да байламлы болып, ем ұлы мұратым, милетімі болған шартын, болған белгілі адамларын, болған етілген егілігін, болған әдетін, тарихин бұлай бері шығарып, бегітіп қой алсақ, кесібізіне атыбыздан ем ұлы мұратым ол болырды. Енді Ханафи, біз сені таныйбыз, егі таныйбыз, көп адам біледі, көреділе, ішіңе да ұлы баға береділе, алай болса да, бұлай сені егі танымаған адамлаға қысқасы шекесіңі сүнген айтсаң, қайда туғанса, қайда өскенсе, қайда оқуғанса, баш білім қайда алғанса? Олы, бірті қысқа болдықты. Мен Қумыш әлде туғанма, атам да, анам да Қумышшыл алла. Атам Қасалан Борис, анам Батчаланы, жамалының қызы Халимат.
Окуганда Хомушелдой орта школуну бошаганма, 11 классыны бошап, андан Карачай Черкес Крал университетке Карачай шаарда киргенме биринчи курсуга. Анда университетте мен эки бөлүмдү тоосулганмы. Бир бөлүм физика-математика факультет, экинчи бөлүмдө тарихи биздин факультети. Ол эки бөлүмдү бошап анда да бирке талай бир заманны алайда Карачай шаарда да туруп арттан мабылай бери ара шаарыбызга жыйылып милетибизге кайыр келтиреми. Алан орталарында көп түрлүү зат бай күрөшкенме, спорт бай күрөшкенме, башка затлар бай күрөшкенме, сура акыры мабылай каруумдан келгенине теми. Сау бол, Ханафи. Былай сенича үлгүгө турган, жаш төлгө үлгүгө турган адамларыбыз келселе, бизни бул берүүбүздө адет болганды, бизге карагаллага, Карачай жаш төлүгө кызларыбыз, жашларыбыз алгышта айтып кетүүчен деле бүгүн Карачай жаш төлүгө калай алгышың бар? Карачай жаш төлүгө алгышым Карачайла болгуз деп болду биринчи айтырым. Биз кесибиз башыбызды өргө тутуп, Карачайлыма менми, мен деп тамласына уялмайын Карачайлы болгонун үчүн милетиңи шартларын бери чыгарып, динини, тилини, адетини билип, дүйнөнүн башында айлансак, андан тынчлы бизге жук болмас. Тамласында биздин тууалла айтырча болайык, биз заманыбызда нени детерге күрөшкенек колубуздан келген этти. Түненесин билмеген халкыны тамласы жокту дейдиле. Алайды да мабыллай жаш төлүбүздүн ичинден адамла табылып, түненеги өткен тарихибизни унутмаз үчүн көп кыйылларын салган Дураланы Маратха, Хасалланы Ханафиге, эмде мабу киного катышкан бүтөө жамагатка кесибизни разылыгыбызны билдиребиз. Аллах Карачай халкыны бай тарихибизни унутмай жашарча жаш төлүбүзгө Аллах аллай насып берсин. Багалы караучулар, сиз ашыгып саклаган саугага жүр деген берүүбүздү көзүү жетти. Келигиз сиз да бизге кошулуп, иңирибизди жарык өттүрөйүк. Иңир ашыгы болсун, багалы караучулар, сиздин тилектериңизди толтура, саугага жүр деген берүүбүздү башлайбыз. Алайды да биринчи алгышыбыз Ижаланы Хусейни кызы Хапаланы Фатимага аталады. Түнөнү ол 60 жылдык юбилейин белгилегенди. Аңа былай сөзлөнү саугая тергезилейдили. Бизне анабыз насыплы жашасын, аны арбазы кубанчтан жарысын, жашоо аны рахатлы болсун, эткен мураты бары да толсун. Мабылай сөзлөп эле алгышылайдыла. Баш ийегиз Султан, жашыгыз Азирет, келинигиз Тома, кызларыгыз Армида була Ратмила. Күйөгүз Ансар, эмда туудукларыгыз Азнаур, Аминат, Азамат, Биберт ва Айшат. Мабу жерни үстүндө, чексиз көкнү түбүндө, эң багалымса мени оянам. Дүнья жарык көргүстүн, кол аяздай өстүрдүн. Ана жүкнү көлтүрдүн, ой анам. Дүнья жарык көргүстүн, кол аяздай өстүрдүн. Ана жүкнү көлтүрдүн, ой анам. Караңгыны койнунда мөлек ойнай катыңда, бешигимми тебреттиң, ой анам. Ненче кетшен күнүңө, менге берен үрүңө, сен жылыттың күлүмү, ой анам. Ненче кетшен күнүңө, менге берен үрүңө, сен жылыттың күлімі, ой анам. Жазғы гүл шатыл бұл, тарақ балша татуыл, ақ сүтіңі ішірдің, ой анам. Білгенге бұ дүнияда жан деттеген балаға, болур ана коюнда, ой анам. Билгенге бу дүнияда
cennet degen adamga anasını katında oyanan. Tal alsam da bolup han, ömürde de bol alman, şarganın bağası oyanan. Ана жүректе жашау, сен саулықта мен дасау, көлім болып тұрыр тау оянам. Ана жүректе жашау, сен саулықта мен дасау, көлім болып тұрыр тау оянам. Келсе мені қолымнан, чырақ етіп жұлдыздан, отуыңа тағарым оянам. Кетсем да ұзақ кенге, анам қайғырма менге, қайтырық ма мен сенге оянам. Кетсем да ұзақ кенге, анам қайғырма менге, қайтырықма мен сенге оянам. Анаңы етсең разы, Аллах та болыр разы, терсілігіме кечмені оянам. Жашау тамырымса сен, өмір насыбымса сен, Аллах етсін сау есен оянам. Жашау тамырымса сен, өмір насыбымса сен, Аллах етсін сау есен оянам. Анам сені қиының, жерде неге сыйыныр, не білесең е жарайын оянам. Анам бір бол сен разы, сен жашауымы жазы, сен дүниямы жарығы оянам. Анам бір бол сен разы, сен жашауымы жазы, сен дүниямы жарығы оянам. Сен дүниямы жарығы оянам. Эндиги алгышыбыз Капалан Султанны кызы Лепшокланы Армидага талады. Ол түнүнө тууган күнүн белгилегенди. Аны алгышыларга излейдили. Жашауың жарык болсун, атлаганың үнүр болсун, саулык турсун биргеңде, хар кечеде, хар күнде. Насыплы жашау излейбиз, муратыңа жет деп тилейбиз. Маба алгышыланы сене жетерин излейдили. Бек сүйген атаң Султан, анаң Фатима, эгечиң Радмила, карнашың Азрет, эмда келиниң Тома. Аны була бирге бийберт. Жашау жолум болсун озун эм жарым, сынамасын бо жашауда жарлылык, болсун күгүн чуак күлдерин жарым. Насып болсун сен жашауда сынарым, көгүн ачык көклериң жарым. Оғыр сәби болсын саңа туларым, жашы не қызды айырмай ма жан болсын. Қиял сақат сынамасын сау болсын. Атаң анаң болсын ұзақ өмірлі,
kaşav zavukta. Балышыбыз Кобан районунда жашаган, январь айда тууган өрттөн тукумду келечилерине аталады. Аланы жаңы жылга тууган күндөрү бле да алгышларга излейдили. Жаңы жылыгыз огурлуу була келсин, тууган күндөрүңүз кубанч келтирсин. Кар аткан таңыгыз огурлуу болсун, сиздин жолуңуз чырмаксыз болсун. Мабы сөздөрүн сизге таза жүрөктөн салбай терге излейди. Знаменка элден өрттөлөрүн Хажы Ахматовдун үндегиси. Алайды да багалы өрттөлөр бул жырны таза жүрөктөн сизге салбай этебиз.
Озган күлледе туған күнін белгілегенде, Койчуланы Таубатыр. Аңа бұлай сөзлені сауға етебіз. Күнде күнің қуанш болсын, үйің үгіліктен толсын. Аллах саулық берсін сенге, узун жылланы нүгерлік етерге. Үйдегенден қуанып сен жаша, инжелмей жолыңу атла. Бағалы Таубатыр, сені мабылай сөзлебілі алғышлайдыла. Қызың Замира, күйеуің Таулан, тудықларың Альбина, Сабира бұла Емірчик. Алайды да ғыжырны таза жүректен сізге сауға етебіз. Кеткен кече бір сейірлік түш көрді. Құша ұчып бара еді жашлығым. Бек тансықлап жет алсам деп көп сүрдім. Уча едім жел желепе башлығым. Жет алмадым, жет алмадым мен аны. Қайтарырға барлық мадар заманды. Жет алмадым, жет алмадым мен аны. Қайтарырға барлық мадар заманды. Алдағаным, алдағаным білгенді. Алдайса деп айталмаған жашлығым. Ол тазалық жоқты бүгін біргенде. Алып кетті қайталмаған жашлығым. Жет алмадым, жет алмадым мен аны. Қайтарырға барлық мадар заманды. Жет алмадым, жет алмадым мен аны. Қайтарырға барлық мадар заманды. Жоқтумадар жашлықыны.
Туған күні біл алғышларға іздейділі Сарыланы иммолатны қызы Залинаны. Жашауың барсын сені жашынай, насыбыңа жуық деңді қуана, қуанч басып қар құру да үсіңі, жарық болсын қар жылыңы, қар күні. Бағалы Залина сені мабыллай сөзлебілі алғышларға іздейді, үйдегі кезіне сүйген шоқы Мырзаланы Али. Бағалы қараушылы эфирде о заманымыз мұны бұлабошалады. Сауғаға жүр деген беруі біз енді февраліні 12-сінде шығарықты. Сау қалғыз, әсен түбі шейік.